وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: dalam keadaan ini Allah memandangnya dengan kasih sayang. Oleh itu dihantarnya kepadanya seorang penasihat dari orang-orang golongannya, yang juga seorang hamba Allah yang baik. Dan penasihat yang lagi satu ada juga dalam dirinya sendiri. Jadi kedua-dua penasihat ini mempengaruhi dirinya. Maka nampaklah olehnya kecacatan yang ada pada dirinya, seperti menunggang hawa nafsu sahaja dan tidak menurut yang hak. Dengan itu cenderunglah ia kepada undang-undang atau hukum Allah dalam semua tindak tanduknya. Oleh itu si hamba itu menjadi seorang Muslim yang berdiri dalam hukum Allah, keluar dari keadaannya yang jahil itu dan meninggalkan yang haram dan yang memberi syak wa sangka. Maka ia pun mengambil yang halal sahaja dari segala perkara, seperti makan, minum, berpakaian, berkahwin dan lain-lain lagi. Yang mana semua ini adalah perlu untuk melindungi asas-asas kesihatan dan kekuatan untuk patuh kepada Allah, agar ia menerima sepenuhnya apa yang diberi Allah untuknya dan tidak boleh melampaui itu. Dan tidak boleh keluar dari kehidupan dunia ini sebelum pergi mendapatnya dan menyempurnakannya. Ia pun berjalanlah dalam hal-hal yang halal dalam semua keadaan hidup ini, sehingga sampai ke peringkat kewalian, yakni wilayah. Dan masuklah ia dalam golongan orang-orang yang membenarkan hakikat dan orang-orang pilihan Allah yang inginkan berdamping dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian ia pun berjalan dalam perintah Allah sahaja, dan dia pun mendengar kata-kata Allah dalam dirinya yang berkata, buangkan dirimu sendiri dan mari kemari. Buangkan kesedapan dan keseronokan dan makhluk jika kamu mahu Allah. Buangkan dunia dan akhirat dan kosongkan dari segala-galanya. Gembiralah dengan keesaan Allah. Buangkan syirik dan bersikap ikhlaslah. Kemudian masuklah dalam majlis ketuhanan dan hampir kepadanya dengan bersujud menghinakan diri dan tidak lagi mempedulikan hal keduniaan dan keakhiratan atau kepada makhluk atau kepada keseronokan hidup. Apabila ia sampai ke peringkat ini dan telah teguh berada di peringkat itu, maka diterimanya dari Allah pakaian kemuliaan dan kehormatan, dan dilimpahi dengan nur dan berbagai-bagai kurniaan. Maka dikatakan kepadanya, pakai olehmu rahmat dan nikmatku, dan jangan bersikap angkuh dan membuangkan kehendak dan kemahuan kerana menolak pemberianku itu
boleh memberatkanku dan memperkecilkan kekuasaanku. Kemudian dia pun diberi pakaian yang mulia dan hormat, itu tanpa ia sendiri memainkan peranan dalam perkara tersebut. Sebelum ini beliau disarung oleh kemahuan hawa nafsunya sendiri sahaja. Maka dikatakan kepadanya, selubungkan dirimu dengan rahmat dan kurniaan Allah. Okey, kita sambung lagi pengajian kita merujuk kepada syarahan yang ke-55. Rasanya tidak perlu kita ulang lagi ya. Sudah terang lagi bersuluh, boleh kirakan begitu kan? Sudah terang lagi bersuluh dengan maksud pengajian kita kemarin tentang kejahilan, itu kan? Tentang kejahilan. Nah, jahil berarti kita berada di dalam kegelapan, begitu kan? Nah, kegelapan itu menyebabkan kita tidak mempunyai arah tujuan. Nah, ataupun arah tujuan kita menjadi salah, gitu kan? Dan selanjutnya apabila arah tujuan kita menjadi salah, pada hakikatnya kita hidup dengan mengikut hawa nafsu, bukan mengikut syariat Allah Subhanahu wa taala. Bukan mengikut iman, bukan mengikut Islam, bukan mengikut ihsan. Itu syariat Allah. Sebaliknya hidup mengikut hawa nafsu. Berfikir mengikut hawa nafsu. Ya kan? Berperasaan nanti, berperasaan mengikut hawa nafsu. Bertingkah laku nanti, bertingkah laku mengikut hawa nafsu. Nah, akhirnya seluruh perkara yang kita sebutkan tadi menjadi salah, menjadi silap, gitu kan? Kemudian akhirnya kehidupan kita tersasar dengan tidak mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan kita tersasar dengan maksud sepatutnya hidup kita mengabdikan diri kepada Allah, itu kan? Nah, apabila tersasar menjadikan hidup kita tidak mengabdikan diri kepada Allah. Dan selanjutnya lebih parah dari itu, pegangan agama kita menjadi rusak. Atau dalam arti kata yang lain, tidak mempunyai pegangan agama. Nah, itu. Nah, jadi kesimpulan, apabila semua keadaan itu rusak, maka rusaklah kita. Rusak hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sama ada kita sedar ataupun kita tidak sedar. Nah, yang menjadi permasalahan besar adalah tidak sedar. Ya kan? Rusak sudah tapi masih tidak sedar. Kan? Hancur sudah tapi tetap tidak sedar. Nah, ini yang menjadi permasalahan ummah. Nah, kenapa tidak sedar? Jawapannya karena jahil. Nah, kejahilan itulah yang menggelapkan mata akal kita, menggelapkan mata hati kita. Kan? Nah, sebab itu agama menuntut kita supaya keluar daripada jahil. Nah, dalam arti kata yang lain, agama menuntut kita supaya alim. Alim dengan makna kita tahu apa yang terkait dengan kita, yang namanya hubungan dan yang namanya perhubungan. Dan lebih besar daripada itu, yang perlu kita tahu adalah diri kita sendiri. Jelaskah? Kenapa perlu kita tahu tentang diri kita sendiri? Nah, jawapannya karena diri kitalah yang akan berjalan pulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan?
Dan kita bercakap sudah tentang berjalan pulang. Mau atau tidak mau. Nah, setiap hari, bahkan setiap saat, setiap minit, setiap jam, setiap hari, setiap bulan, setiap tahun, umur kita bertambah. Betul kan? Nah, pertambahan umur kita itulah menjadi tanda, menjadi sign, menjadi tanda yang kita sedang berjalan pulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Okey. Jadi rentetan daripada yang kita mengaji kemarin, kita belajar kemarin, kita bincangkan kemarin, nah kita sambung kata musannif, dalam keadaan ini. Nah, datang isi musyarahnya di sana. Ini apa fakta bagi ini? Nah, faktanya yang kita baca bukan paragraf, setakat yang kita baca itulah faktanya. Jahil kita, berada dalam kegelapan kita, tiada hala tuju kita, tiada arah tujuan kita. Kemudian hidup mengikut hawa nafsu kebinatangan semata-mata. Kemudian tidak mengabdikan diri kepada Allah, pegangan agama pun tiada. Nah, itu faktanya. Dalam keadaan ini Allah memandangnya dengan kasih sayang. Dalam keadaan begitu pun, dalam keadaan ini, begitu pun. Nah, ini bagi menafikan bahawa Allah tidak kasih kepada hamba. Okay? Dalam keadaan ini, begitu pun. Nah, kita menyeleweng sudah kan? Sesat sudah, rusak hubungan dengan Allah sudah. Nah, dalam keadaan begitu pun, Allah memandangnya dengan kasih sayang. Tetap Allah Subhanahu wa taala memandang hambanya dengan kasih sayang. Nah, dasar perbincangan, dasar pemahaman Allah memandang hambanya. Sama saja istilahnya Allah melayan hambanya, gitu kan? Dengan penuh kasih sayang. Nah, dasar tentang ini kita belajar sudah. Mau tulis semula kah? Ada berapa yang dibilang kasih sayang Allah? 3 ada berapa? Nah, ada 3 bilang Mizi. Nah, 3 bilang Sheila. Pandai apa Sheila? Sheila dan Mizi pandai. Yang kita yang lain semua belum pandai lagi kan? Nah, Sheila dengan Mizi pandai juga. Ada 3. Nah, bilang Mizi apa? Dah, pandai. Rahman, Rahim, Latif. Nah, ini berarti Rahman, Rahim, Latif itu berarti kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada 3 tahap. Rahman, yang kedua Rahim, dan yang ketiga Latif. Kan? Jadi semua ini diistilahkan dengan kasih sayang. Okey? Semuanya diistilahkan dengan kasih sayang. Cuma berbeza dari segi tahap. Okey? Nah, oleh cerita sudah dasar ini, Rahman ini kasih sayang Allah Subhanahu wa taala terhadap bukan terhadap ya, kita tulis umum ya. Umum untuk semua makhluk. Nah, khususnya manusia. Ya, dan jin. Nah, ada jin, ada yang bertanya, manusia sajakah? Jadi, ya, dan jin. Okey, itu Rahman bilang. Istilah yang umum adalah kasih sayang. Nah, istilah kita adalah kasih sayang. Padahal semuanya kasih sayang. Ya kan? Okey. Jadi dalam pembacaan kita tadi,
Walaupun hamba ini sesat sudah, walaupun hamba ini menyeleweng sudah, walaupun hamba ini rusak sudah hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala, walaupun hamba ini tiada pegangan, gitu kan? Walaupun hamba ini apa lagi? Tiada arah tujuan. Nah, berarti kelang kabut sudah dalam hal hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana tetap Allah memandangnya, melayannya, gitu kan? Dengan kasih sayang. Nah, kasih sayang itu tahap Rahman, tahap yang pertama, tahap paling asas. Di mana Rahman ini dalam pemahaman ulama kita Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, dalam tafsir pun ada tentang itu kan. Rahman, Rahim. Para ulama tafsir mengatakan Allah Subhanahu wa taala mendahulukan Rahmannya daripada Rahim. Sehingga Rahman itu meliputi sekaliannya makhluk Allah Subhanahu wa taala selagi mana dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala hidup. Gitu kan? Nah, sedang Rahim ini berlaku khusus kepada orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Nah, beriman, gitu kan? Sedangkan datang lagi istilahnya Latif. Nah, Latif itu berlaku kepada orang-orang yang beriman yang sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ya kan? Nampak tak? Boleh catatkan, Pak. Takut kamu orang salah faham, tidak faham, jadi Wahabi semuanya. Ha? Tengok-tengok Mizi jadi Wahabi. Nah, kenapa Mizi jadi Wahabi? Bilang belajar sudah kau tidak faham, Wahabi yang senang. Jadi Wahabi. Jadi kita ramai-ramai tangkap Mizi, masuk dalam guni, buang dalam buaya, kasih buaya makan. Senang. Rahim. Nah, sekarang Rahim. Jadi apa yang kita sebutkan tadi? Rahim itu apa? Khusus ya. Khusus kepada orang yang beriman. Kan? Nah, beriman itu satu keadaan ya. Al-Quran seringkali mengaitkan beriman dan beramal soleh. Jelas kan? Wa basyiril ladzina amanu. Berilah berita gembira kepada orang-orang beriman. Wa amilus salihat. Nah, dalam arti kata yang lain, Al-Quran seringkali mengaitkan beriman dengan beramal soleh. Nah, itu satu keadaan, gitu kan? Jadi ada dua keadaan di sini. Satu, beriman saja. Beriman sahaja. Nah, lagi satu, keadaan yang kedua, beriman dan beramal soleh. Nah, ini istilah Al-Quran. Ini istilah Al-Quran ya. Nah, sedang dalam pemahaman para ulama kita, satu beriman. Nah, yang kedua beriman serta sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sisi pandang sisi pandang ilmu tasawuf. Ini sisi pandang tafsir khususnya. Sisi pandang ilmu tafsir khususnya, beriman dan beriman sahaja, yang kedua beriman dan beramal saleh. Nah, ini sisi pandang ilmu tafsir khususnya. Okey, faham tak? Nah, sisi pandang para ulama tasawuf, para ahli adab yang Walid bilang tadi, yang Walid sebutkan tadi ya. Satu beriman saja, lagi satu beriman dan sempurna hubungan dengan Allah SWT. Nah, posisinya di sini. Okey? Jadi kita maktubkan di sini. Nah, yang ketiganya kasih sayang Allah SWT, tahapnya adalah latif. Jadi latif ini khusus kepada orang yang beriman dan sempurna hubungan dengan Allah. Nah, tidak tempat mau tulis sudah. Nah, begitu. Jadi mata kamu orang jangan kabur ya. Nah, dasar ini ajar sudah ya. Dasar ini ajar sudah 2 minggu lepas kah? Nah, jangan ditanya-tanya lagi, Pak. Kalau kamu orang suka, nah dasar ini masukkan di dalam asasul usul. Mungkin Walid
boleh terlepas pandang asasul usul. Nah, ini sebahagian daripada dasar yang perlu. Nah, bolehkah? Catat sudah. Okey. Ingat ya, ini kita sebut tentang apa ya? Tentang kasih sayang. Tentang kasih sayang ya. Nah, di bawah kasih sayang ini, ya, ada satu istilah lagi yang perlu perlu dipandang, dilihat secara ilmiah apa? Bolehkah? Boleh spot kah? Boleh diandaikan kah? Nah, ini kasih sayang. Nah, di bawah kasih sayang ini, orang boleh andaikan apa? Nah, ini kasih sayang kan? Benci, murka, apa lagi? Hina. Ada lagi satu istilah, lupa sudah apa? Benci, murka, hina. Ada satu lagi istilah, boleh lupa ya? Nah, di sana. Nah, keluar daripada kasih sayang, nah berarti Allah benci, Allah murka, Allah hina. Adakah? Ada. Ada dalil. Dalam Al-Quran ada dalil tentang itu. Orang-orang yang dilaknat, laknat. Baru sebut saja. Benci, murka, hina, dan laknat. Nah, itu istilah. Nah, Walid nukilkan semuanya istilah daripada Al-Quran. Terjemahan daripada Al-Quran. Nah, jadi lawan daripada kasih sayang ya. Nah, kalau kasih sayang ada 3 tahap. Nah, kita boleh faham begitu saja. Nah, lawan daripadanya adalah Allah benci, Allah murka, Allah hina, dan Allah Subhanahu wa taala laknat. Nah, istilah ini semuanya ada dalam Al-Quran. Ada dalil Al-Quran. Antaranya apa? Lu'inal ladzina kafaru min bani Israel. Lu'ina, telah melaknat Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang kafir daripada Bani Israel. Lu'inal ladzina kafaru min Bani Israel ala lisani Daud wa Isa bin Maryam. Dzalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Nah, lu'ina perkataan. Lu'ina alladhina kafaru min Bani Israel, telah melaknat Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang kafir daripada Bani Israel. Di atas lisan Daud, ala lisani Daud. Macam mana bunyi ayat? Betulkah? Lu'ina alladhina kafaru min Bani Israel ala lisani Daud wa Isa bin Maryam. Di atas lisan Nabi Daud dan Isa putra Maryam. Isa bin Maryam. Dzalika bima asaw. Nah, kenapa Allah melaknat orang-orang kafir ini daripada Bani Israel? Kenapa? Dzalika bima asaw, kerana mereka itu asi, maksiat. Asaw artinya menderhaka. Kerana mereka itu menderhaka. Dzalika bima asaw wa kanu ya'tadun, dan mereka keras kepala. Kan? Maka Allah Subhanahu wa taala melaknat. Nah, itu berdasarkan kepada dalil. Walid cuma mau takhrij perkataan lu'ina, melaknat. Faham tak? Nah, ada perkataan murka. Ghadaballah, ghadiballah. Nah, cari saja dalam Quran perkataan ghadaba, ghadiba. Kan? Nah, itu maknanya murka. Yang lain, ada perkataan hina. Allah menghina. Nah, itu dekat selalu kita baca. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Nazalla yazillu tuzillu. Antara makna yang diterjemahkan adalah hina. Kan? Nah.
Jadi benci pun ada juga di sana. Okey? Jadi kesimpulannya, jika Allah tidak kasih dan sayang, Allah benci. Nah, sesuatu yang kita perlu bimbang, takut, kita termasuk dalam orang-orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kan. Kita terjumlah orang-orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Kau tidak takut itu kali ini? Takut kan? Kenapa kau tidak lari kalau kau takut? Dari sini ke sana kau lari saja. Hantu! Puh! Terkencing dalam kain. Lari kerana takut hantu. Nah, kenapa kau tidak lari? Okey. Dah boleh faham kah? Jadi kita perlu bimbang, takut Allah benci kita kan? Allah murka kepada kita, Allah hina kita, dan Allah melaknat kita. Nah, sesuatu yang secara ilmunya, secara sedar diri, nah kita perlu bimbang bahal itu. Faham kah? Cuma teks kita malam ini mengajarkan dalam keadaan sesat kita, dalam keadaan dalam keadaan rusak hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana masih berdiri kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, kasih sayang yang mana, Mizi? Kau sesat sudah, kau menyeleweng sudah. Arah tujuan pun tiada hidup kau. Kerja kau pagi maksiat, petang maksiat, malam maksiat, tidur maksiat, semua maksiat saja. Nah, tapi masih ada kasih sayang Allah kepada kau. Misalnya kita katakan begitu. Nah, kasih sayang di tahap mana? Tahap 4. Rahman. Cakap Rahman begitu bang. Oh, kau ni Rahman. Ya begitu. Di tahap Rahman. Nah, apa yang Allah lakukan di tahap Rahman itu perhatikan. Katanya Allah memandangnya dengan kasih sayang. Tahapnya Rahman. Jadi dhabit ya. Supaya nanti jangan kita faham kasih sayang itu semuanya sama. Kan? Nanti kita membentangkan kepada orang lain. Nah, kita perlu mendedahkan bahwa di sisi Allah kasih sayang ada tahap, ada perbezaannya. Nah, begitu. Kan? Okey. Dalam keadaan ini Allah memandangnya dengan kasih sayang. Kasih sayang ai Ar-Rahman itu. Oleh itu berdasarkan fakta di atas, dihantarnya, perhatikan ya, tanda Allah sayang. Allah masih sayang. Nah, begitu kan? Secara mudah fahamnya tanda Allah masih sayang kepada Mizi. Walaupun Mizi sesat sudah, menyeleweng sudah. Kan? Macam-macam dibuatnya. Derhaka saja dia. Misalnya, kan? Nah, Allah, tanda kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, tanda masih ada kasih sayang ai Rahman Allah Subhanahu wa taala ke atas Mizi, dihantarnya kepadanya, jangan banyaknya, dihantar kepadanya. Jadinya itu Mizi. Nah, kalau kita contohkan Mizi tadi kan, nah nya itu Mizi atau nya itu kita semua, gitu kan? Nah, dihantar kepadanya ai kita semua, bukan kita semua, ai individu. Nah, itu yang betul, individu yang menyeleweng tadi, yang salah itu tadi. Dihantar kepadanya seorang penasihat. Dihantar kepadanya seorang penasihat. Nah, ini yang kemarin kita gunakan istilah mad'u, da'i, mad'u. Kemarin kita guna istilah itu. Kemarin kah? Kemarin kan? Nah, langsung hari ini kita jumpa sudah. Jadi dihantar kepadanya, dihantar, dikirim. Nah, terserah kita kan, istilah itu tidak perlu dihurai tafsir, paham saja. Dihantar kepadanya, Allah akan menghantar kepada kita seorang penasihat.
seorang penasihat. Nah, penasihat bilang di sini penasihat, yakni dia memberikan nasihat. Jadi penasihat kerjanya apa? Kerja memberi nasihat kan. Nah, dia akan memberi nasihat kepada kita. Kau salah, kau jangan begitu, kau jangan begini, dan ini salah dan sebagainya. Nah, dalam konteks yang apa? Dalam konteks Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, nah itu kita bilang dakwah, kan? Itu kita bilang dakwah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Nah, dia bilang dakwah, kan? Istilah kita secara umum. Nah, hakikatnya dia menyeru, mengajak kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, walaupun kita gunakan istilah penasihat di situ. Okey. Nah, Allah akan hantar itu kepada kita. Dihantar kepadanya ai kita seorang penasihat dari orang-orang golongannya, dari orang-orang golongannya, dari orang kita sendiri. Orang-orang golongannya ai orang kita sendiri. Nah, kalau kita itu golongan Melayu, nah yang dihantar oleh Allah kepada kita nantinya Melayu. Melayu, kita kira Melayu semuanya kan? Nah, kau dusun kah? Kau kadazan kah? Kau iban kah? Kau apa? Aku pun tidak tahu suku-suku orang ini. Kau Arab kan? Nah, Arab itu cerita yang dihantar Arab gitu kan. Nah, posisi kita dihantar. Nah, kita Melayu semuanya. Orang-orang Asia Pasifik ini dibilang kepulauan Melayu. Kan? Nusantara Melayu, nah, bilang begitu. Nah, apapun suku, apapun suku bilang apa? Bangsa, gitu kan? Apapun bangsa, dia bilang kepulauan Melayu. Nah, dari Filipina juga bilang Melayu Filipina, kan? Melayu Jawa, Melayu Mendeling, Melayu Bugis, Melayu aku pun tidak tahu banyak Melayu-Melayu ini. Kau Melayu apa, Anjung? Belanjar? Betul kah? Mana ada Anjung Melayu Banjar? Dia Melayu Australia. Kan? Jadi Melayu begitu. Jadi maksudnya di sana adalah penasihat dihantar kepadanya seorang penasihat dari orang-orang golongannya. Nah, orang-orang golongannya ai bangsanya, persekitarannya, ya kan? Yang memahami bahasanya, yang bercakap dengan bahasanya, bahasa yang difahaminya. Nah, begitu maksud golongan. Yang juga katanya, yang juga seorang hamba Allah yang baik. Yang pasti penasihat itu adalah seorang hamba Allah yang baik. Sehingga kebaikannya itu apa? Kebaikannya kerana mengajak kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kebaikan. Nah, kalau diajak kau karaoke, nah itu bukan seorang yang baik. Mizi, ini malam kita karaoke. Jangan baku ini malam ada mengaji. Allah, kau karaoke wah. Lama sudah kita tidak karaoke bersama-sama. Okey. Nah, kau pun pergi. Misalnya kan. Jadi itu bukan yang baik. Kenapa? Kerana yang baik itu hanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Al-haq min rabbik, yang hak itu hanya dari Tuhanmu. Nah, sesiapa yang mengajakmu kepada Tuhanmu, maka dia yang baik. Begitu. Nah, kalau dia mengajak kita kepada jadi hantu, jadi itu, jadi ini, itu bukan baik. Nah, pastikan itu ya, dimanapun kita berada. Kalau ajakannya itu bercanggah dengan Allah, maka itu bukan orang yang baik. Kan? Okey. Dan katanya, dan penasihat yang lagi satu. Nah, ada dua penasihat rupanya. Dan penasihat yang lagi satu ada juga dalam dirinya sendiri. Nah, ini yang kita mau kaji ini.
penasihat yang lagi satu. Berarti ada satu lagi penasihat. Dalam konteks yang sedang kita bincang, nah Allah kirim, Allah hantar kepada kita seorang penasihat. Nah penasihat ini mengajak kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bilang, Mizi, kau ini telajak sudah, cukup bah. Nanti mati kita macam mana bilangnya. Kan? Kau jangan terlalu syok bah dengan kau punya maksiat itu. Misalnya dia kasih tahu. Dia nasihat Mizi. Nah kita kembali kepada Allah bah Mizi. Cukup bah, kau ni telajak sudah. Nah Mizi itu jam kepala pening mah, keluar bintang saja dia. Dia mabuk ketom. Jadi dia pening dengar-dengar saja begitu. Boleh jadi gitu kan? Nah, jadi dia nasihatkan. Nah itu orang betul, kan? Nah, lagi satu katanya, dan penasihat yang lagi satu, berarti ada lagi satu penasihat yang turut apa? Yang turut menasihati. Sama ada kita sedar ataupun tidak sedar, turut menasihati. Dan penasihat itu di dalam dirinya sendiri. Nah, kita kaji sekarang. Penasihat yang mana di dalam diri kita sendiri? Kau mau cakap kasih paham, fitrah. Bilang fitrah. Kawan kau sila. Bilang penasihat dalam diri itu fitrah. Mana kau tahu fitrah? Nah, Walid tanya, mana kau tahu fitrah? Kau pandai-pandai cakap fitrah. Mana kau tahu? Nah, fitrah dia tidak menasihatimu bah. Karena fitrah itu adalah ilmu yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam setiap diri. Faham tak? Nah, fitrah kau nampak saja. Kau tahu saja, kau perlu Tuhan bah. Kau tahu bah ini Tuhan, kau perlu bertuhan. Nah, itu saja. Nah, dia tidak akan menasihatimu seperti kitab ini. Nah, kitab ini tidak akan menasihatimu kan? Faham tak? Nah, setelah kau buka baca, yang memberi nasihat itu adalah Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Bukan kitab ini, faham tak? Nah, begitu. Lalu, apa? Siapa kata? Kenapa cik tidak kata, kau yang kata kenapa? Nah, bukan istilahnya sukma. Istilahnya adalah ruhaniyah. Nah, ada lagi seorang, bilang seorang penasihat. Ada lagi satu penasihat. Penasihat itu adalah ruhaniyahmu sendiri. Penasihat itu adalah ruhaniyahmu sendiri. Nah, apabila kita bilang ruhaniyah, berarti di sana ada tujuh elemennya. Okey? 7 elemennya. Nah, 7 elemen ini kita apa ya? Nah, kalau kita catatkan 7, kita tiada tempat sudah. Penuh sudah ni. Ini boleh padam kah? Okey. Nanti kita buat whiteboard yang surung tarik itu ada 7. Ada 7 keping, surung, tolak, tarik. Wah, itu. Nanti kita beli tanah sebelah ini. Kita buat tangga ayam, belajar ada tangga ayam, tahu kah? Nah, Walid duduk bawah sana, kamu orang semua duduk di atas. Nah, Walid mengajar pakai surung itu. Nah, rohani ada 7 ya. 1 ruh, kedua akal, ketiga hati, keempat sir alami, kelima sir nafsi, keenam nafsu, dan ketujuh sukma. Nah, okey. Jadi ruhaniyah ini akan memberi nasihat. Yang ini kita tidak bincangkannya, okey? Nah, yang lain semua kita bincang. Ada yang telah kita bincang, ada yang belum kita bincang. Tapi secara umum, nah kita bincang ke semuanya sudah. Berarti semua elemen ini akan memberi
nasihat kepadamu. Fahamkah? Nanti akalmu bilang jangan kau buat ini Mizi. Nanti mengandung anak darah orang mampus kau. Misalnya. Kan? Nah, kemudian hatimu pun memberi nasihat. Kan? Kemudian sir alami pun memberi nasihat. Macam mana sir alami memberi nasihat? Nah, walaupun kita belum berbincang lagi ya, ke depan ya, Walid kasih tahu dulu. Sir alami akan menunjukkan kepadamu kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, di mana kekuasaan itu akan dikaitkan dengan dirimu. Nah, contoh berlaku suatu malapetaka. Nah, malapetaka itu nanti terkait dengan dirimu. Ya Allah, kalau aku berada di dalam keadaan itu macam mana? Nah, contohnya begitu. Itu sirah alami. Nah, faham tak? Kemudian sir nafsi juga akan memberi nasihat kepadamu. Nah, di sana kau sakit perut kah, berguling-guling, tidak boleh berak, tidak boleh kencing dan sebagainya. Nah, akan sir alami itu akan berhubung dengan diri kau sendiri. Nah, baru sikit begini saja Allah kasih kepadaku, tidak mampu sudah. Kalau aku derhaka terus misalnya, bermaksiat terus, dan Allah SWT kasih aku lebih besar, nah niscaya aku rusak, aku hancur misalnya kan. Nah, itu sir nafsi. Nah, keadaannya begitu, tapi secara ilmunya berarti dia menegur, itu kan. Nah, ketiga, nafsu pun akan memberi nasihat di peringkat-peringkat awal, sebelum dia diracun, sebelum dia kaku, sebelum dia stroke, terkena racun iblis. Nah, dia pun menasihatkan, kau jangan lebih-lebih Mizi, kau telajak sudah ini. Nah, kau sorang-sorang, masuk dalam jamban lama-lama, cukup dosa sudah. Ini kau sampai-sampai mau, Masya Allah, nah, dikasih nasihat. Paham gak Jul? Nah, dia kasih nasihat, jangan babi, jangan Mizi, jangan. Contohnya begitu. Paham gak? Nah, akhirnya sukmamu. Sukma Walid ajar sudah ya, cerminan. Dia menunjukkan kepadamu, kepada kita, diri kita, keburukan kita. Nah, itu sukma. Nah, semua ini akan memberimu nasihat. Nah, sama ada kau sedar ataupun tidak sedar. Okey. Tidak apa, kau mau tidur saja, Kenapa kau mau tidur marah-marah orang? Tidur, Siapa pun jangan bising-bising pada mau tidur. Diam-diam saja kita. Okey. Dan penasihat yang lagi satu ada juga dalam dirinya sendiri. Nah, jelas sudah ya. Nah, Walid mau dhabit macam mana panjang-panjang begini, kamu orang faham saja dan catat saja. Okey. Jadi katanya, kedua-dua penasihat ini satu daripada golongan kita sendiri manusia, dan satu lagi dalam diri kita sendiri ya. Jadi kedua-dua penasihat ini mempengaruhi dirinya. Nah, kenapa mempengaruhi? Maksudnya mereka mengajak kepada kebaikan. Dua-dua ini mengajak kepada kebaikan. Nah, walaupun Mizi jahat macam-macam jahat. Nah, walaupun begitu, tapi dua Allah mengirim satu daripada lingkungan, daripada golongan Mizi sendiri. Nah, kalau Mizi itu dusun misalnya, dan akan ada orang dusun sendiri bercakap dengan dia. Kau jangan mabuk tuhau Mizi misalnya. Dia kasih tahu Mizi. Jangan dikasih nasihat. Nah, sementara itu dalam diri Mizi sendiri ada penasihatnya yang kita contohkan sudah, kita cerita sudah tadi.
memberitahu Mizi begitu begini kan? Itu okey. Dan mempengaruhi. Jadi kedua-dua penasihat ini mempengaruhi dirinya. Maksud mempengaruhi di situ adalah Mizi akan mengikuti. Nah, jika dia mengikuti, selama mana dia berada di dalam kasih sayang Allah SWT yang tahapnya Rahman itu. Nah, Mizi mendengar, dia ikut misalnya. Nah, itu mempengaruhi. Gitu kan? Orang baik itu mempengaruhi Mizi. Rohaniah Mizi mempengaruhi Mizi. Nah, begitu maksudnya. Nah, jika Mizi tidak dipengaruhi oleh orang yang baik itu dan tidak dipengaruhi oleh rohaniahnya, dalam arti kata yang lain, Mizi tidak dipengaruhi oleh mereka. Walaupun mereka sebenarnya mengajak kepada baik, dan Mizi tidak peduli, Pak. Dia mau buat jahat juga. Penasihat bilang sudah jangan. Dia mau buat jahat juga. Malam-malam menarik dia dengan EX5-nya, EX5. Wahai suku, mana ada duit dia mau beli. Dia pun papa juga, Pak. 125. Mana 125, Pak? EX5 saja kau pakai. Malam-malam menarik anak darah orang itu, anak darah orang ini. Malam-malam buat maksiat saja kerjanya. Betul kan? No. Tidak dengar bahwa dia nasihat kah, nasihat daripada orang kah, nasihat daripada dirinya sendiri, karena dia tidak peduli bahwa dia tidak dengar, buat tidak tahu saja. Nah, fahamkah? Nah, lama-kelamaan dia akan jatuh ke yang bawah itu. Faham kan? Dia akan jatuh ke posisi Allah benci, Allah murka, Allah hina, dan Allah Subhanahu wa taala laknat. Nah, sebab itu aku bilang kaum ini jaga, jangan sampai begitu. Fahamkah? Okey. Nah, kalau dia dipengaruhi, kalau Mizi dipengaruhi oleh penasihat yang mengajak kepada baik tadi daripada manusia maupun daripada rohaniahnya sendiri, maka nampaklah olehnya kecacatan yang ada pada dirinya. Nah, kalau penasihat itu berjaya membawa Mizi, menyedarkan Mizi untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam masa yang sama, penasihat di dalam dirinya sendiri, iaitu rohaniahnya, berjaya menyedarkan dia dan membawa dia kembali kepada Allah SWT. Nah, maka nampaklah olehnya Mizi. Nah, kau mau dobit Mizi, dobit saja. Kan? Nah, boleh sebut Mizi sebagai modelnya gitu kan. Nah. Maka nampaklah olehnya Mizi kecacatan yang ada pada dirinya Mizi. Ya kan? Jadi Mizi akan nampak kecacatan yang ada pada dirinya. Nah, itu kerana apa? Kerana dia mengikut penasihat yang baik itu, sama ada daripada bangsa manusia maupun daripada rohaniahnya sendiri. Nah, itu. Kan? Jadi kalau sebaliknya dia tidak akan nampak kecacatan dirinya sendiri, dia nampak dia bagus, dia hero, walaupun jahat saja. Kan? Dia tidak peduli bahawa syurga kah, neraka kah, dosa kah, pahala kah, Allah kah, apa kah, dia tidak peduli lagi. Nah, itu kalau dia sebalik. Sedang jika dia mengikut nasihat, gitu kan, oleh penasihat yang pertama dan oleh penasihat yang lagi satu dalam dirinya, dia mengikut, berarti mempengaruhinya. Nah, maka nampaklah olehnya, itu Mizi ya, kecacatan artinya apa? Kelemahan, kekurangan, kesalahan. Nah, itu yang ada pada dirinya. Nah, berarti kita akan nampak kekurangan-kekurangan yang ada pada diri kita. Nah, kita akan nampak itu. Masya Allah. Nah, bukan senang kita mau nampak kekurangan pada diri ya. Pada umumnya semua orang rasa bagus saja, semua orang rasa baik saja, semua orang rasa mati masuk syurga sudah. Dengan Masya Allah.
Okey, katanya seperti contohnya. Seperti ai contohnya. Maka nampaklah olehnya kecacatan yang ada pada dirinya. Seperti ai contohnya menunggang hawa nafsu sahaja. Nah, menunggang itu satu istilah yang jangan menunggang. Menunggang ai mengikut, menurut. Nah itu. Nah, kenapa diterjemah dengan menunggang ya? Rakibal hawa ya. Daripada perkataan rakibah. Rakibah berarti menunggang. Diterjemah literal menunggang. Yang asalnya menurut, mengikut hawa nafsu sahaja. Nah, Mizi baru Mizi nampak bila dia nampak kecacatan yang ada pada dirinya, maka baru dia nampak ya bahawa dia sebenarnya menurut, mengikut hawa nafsu sahaja. Baru dia tahu yang malam-malam dia menarik dengan EX5-nya itu, sekejap kampung itu, sekejap kampung ini, sekejap situ, sekejap sini, sampai 20 orang menariknya kan. Nah, yang untung dia 20 orang semua yang belanja dia makan kan. Dia sendiri tiada duit kan, pokai-pokai. Nah, jadi dia menarik orang yang namanya Fas yang belanja. Dia menarik orang yang namanya Sila yang belanja. Bukan belanja makan saja, kasih dia duit top up RM10. Nah, satu malam dia tarik 20 orang. Nah, 200 poket dia. Buta-buta saja. Sebab itu dia kerja menarik, kau tahu tak? Okey. Jadi apa? Jadi apabila Mizi mengikut penasihat daripada bangsa manusia yang mengajak kepada kebaikan, kepada Allah SWT, dan penasihat bangsa ruhaniahnya, yakni dirinya sendiri, dalam dirinya sendiri, maka nampaklah olehnya kecacatan yang ada pada dirinya. Mizi pun nampak kecacatan, kelemahan, kekurangan dan sebagainya yang ada pada dirinya. Nah, seperti contohnya menunggang menurut, mengikut hawa nafsu saja. Dia nampak dia akan nampak rupa-rupanya dia mengikut hawa nafsu saja selama ini. Ya kan? Begitu. Dan katanya, dan tidak menurut yang hak. Nah, dia pun nampak bukan saja dia mengikut hawa nafsu, bahkan dia tidak mengikut yang hak. Nah, berarti tidak mengikut yang hak, tidak menurut yang hak berarti batil. Nah, Mizi pun dengan penuh sedar, Allah, selama ini aku berada dalam kebatilan, mengikut yang batil saja. Kan? Begitu kan Mizi? Nah, perlahan-lahan Mizi pun menangis, ya Allah, ampunkanlah dosaku, ya Allah. Aku rusak sudah, aku hanyut sudah, ya Allah. Nangis, keluar air mata dia. Kan? Air mata itu air mata betul, bukan air mata keling itu. Kan? Dia pun perlahan-lahan buka besok pagi, perlahan-lahan ambil kopiah lebay atas kepala, dia pun perlahan-lahan pergi ke masjid. Nah, contoh itu contoh, okey. Nah, dengan itu katanya, dengan itu cenderunglah ia kepada dengan itu. Nah, dengan itu apa? Itu sedar kan? Nah, dengan itu muraji'nya adalah sedar. Nampaklah olehnya. Nampak itu sendiri mewakili makna sedar. Betul kan? Nampak dengan akal, nampak dengan hati, kita bilang begitu. Nah, kita belajar sudah dasarnya. Kan? Nampaklah, sedar dia. Jadi apabila dia sedar, dengan itu sedar. Sedar diri. Jangan sedar saja ya, nanti kita keliru. Sedar diri. Cenderunglah. Nah, apabila dia sedar diri, cenderunglah. Apa makna cenderung? Itu hari kita belajar, kita bercakap tentang cenderung, kecenderungan. Apa maknanya? Lupa sudah. Nah, pakai saja. Cenderunglah ia kepada undang-undang atau hukum Allah dalam semua tindak tanduknya. Nah, baru Mizi kemudian cenderung. Nah, rasa, cenderung boleh dikaitkan saja dengan rasa. Cenderunglah ia Mizi kepada undang-undang. Undang-undang peraturan. Undang-undang peraturan atau hukum Allah, hukum syariat.
Undang-undang ai peraturan, hukum ai syariat dalam semua tindak tanduknya. Mizi insaf sudah. Jadi dia pun sedar diri sudah bahawa selama ini dia silap, salah saja. Kan tingkah lakunya salah, fikirannya salah, perasaannya salah, semuanya salah. Jadi sedar sudah dia. Apabila dia sedar dirinya, dia pun cenderung kepada peraturan-peraturan. Kita bilang undang-undang ai peraturan atau hukum Allah ai syariat. Cenderunglah dia untuk tunduk kepada peraturan-peraturan dan syariat Allah. Dan syariat Allah dalam semua tindak tanduknya. Jadi Mizi pun berfikir-fikir, Masya Allah, salah sudah aku. Jadi dia cenderung untuk ikut peraturan Allah. Jadi peraturan Allah itu apa? Sehari semalam kena solat 5 waktu. Oleh kerana dia tidak datang bulan. Mau datang bulan macam mana? Selama-lamanya dia tidak datang bulan. Dia perlu solat 5 waktu sehari semalam. Dia pun ikut peraturan bahawa solat 5 waktu sehari semalam. Atau hukum Allah ai syariat. Mizi pun cenderung untuk mengikut syariat. Maksudnya cenderung untuk mengikut tuntutan iman, cenderung untuk mengikut tuntutan Islam, cenderung untuk mengikut tuntutan ihsan. Maksudnya begitu. Jelaskah? Dalam semua tindak tanduknya. Dia tidak menarik lagi. Dan sampai-sampai ada awek telefon. Bang Mizi, macam mana malam ini? Mau jumpa Bang Mizi, rindu lama sudah tidak jumpa Bang Mizi. Maaf ya, aku sekarang di masjid. Ada di masjid dia. Ada apa Bang Mizi di masjid? Ada orang meninggal kah? Mizi jawab, kau nanti meninggal baru mau datang masjid kah? Dia bilang. Berarti bagus sudah dia kan? Jadi dia datang masjid, tindak tanduk yang bagus, gitu kan? Bangun pagi-pagi, solat subuh, itu tindakan yang bagus, tindak tanduk Mizi yang bagus. Kopiah labai saja atas kepala dia. Kan? Itu satu tindakan yang bagus. Datang si awek-awek itu mau pegang-pegang Mizi, bukan Mizi pegang dia orang lagi. Dulu dia Mizi pegang dia orang, kan Jul? Sekarang Mizi tidak pegang dia orang lagi. Dia orang mau pegang Mizi. Jangan. Kau adalah wanita ajnabi bagiku. Berarti sah aku menikah dengan kau. Kau jangan pegangku, bilang. Cenderung tindak tanduk yang baik, yang mengikut syariat Allah SWT. Berarti Mizi jadi bagus sudah. Begitu ceritanya. Fahamkah? Allah ya Allah, Maha Rahman Allah Subhanahu wa taala kan. Sebab itu orang buat maksiat, orang buat dosa, orang buat macam-macam kesalahan. Allah Subhanahu wa taala tidak terus membencinya, melaknatnya, murka kepadanya dan sebagainya. Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberi peluang saja kepada hamba-Nya, gitu kan? Jadi kalau kamu orang pandai pandai relate. Walid bilang pandai sebab kamu orang bodoh-bodohnya pun banyak juga. Jadi Walid bilang kalau pandai boleh saja kamu orang kait relate saja. Relate apa? Relate dengan pelajaran-pelajaran yang telah kita belajar. Relate artinya hubung. Mau cerita apa tadi? Tiba-tiba hilang dari kepala. Jadi sebab itulah Walid kata, kalau Walid tak buka pertanyaan jangan tanya. Ini bukan kamu orang Jadi ada orang sibuk-sibuk mau tanya hilang dari kepala Walid. Apa Walid mau cerita tadi? Relate apa? Biarlah. Hilang sudah. Okey. Walid sebut tadi begitu. Walaupun jahat begitu kan. Walaupun anda dapat sudah. Jangan tanya Sehingga Walid bagi peluang untuk bertanya, boleh bertanya. Bukan tidak boleh bertanya. Okey.
Kita belajar tentang maqamat ya. Maqamat. Nah, di bawah ini ada 4 perkara. Nah, ini boleh cerita relate tadi. Kalau kamu orang cerdas, nah itu kan, tahu tak? Tahu tak cerdas? Kamu orang cerdas atau tiada? Cerdas? Tidak. Walid boleh ukur kamu orang punya kecerdasan tidak lebih daripada 97 poin saja. Kalau wave apa? Gelombang. Nah, dia pakai hertz kan? Dia pakai hertz. Hertz. Itu kalau wave. Tapi kecerdasan dia tidak pakai wave, dia pakai ohm. Dia punya kod yang digunakan dalam ilmu psikologi dia panggil ohm. Macam itu. Macam ini di bawahnya M. Ohm. Okay. Itu kodnya. Jadi kamu orang tak lebih daripada 97 kecerdasan. Faham tak? 97 ini sebenarnya kecerdasan bawah daripada paras kanak-kanak apa yang bilang? Autism. Kenapa? Karena kanak-kanak autism itu lebih cerdas pikirannya daripada 97. Kanak-kanak autism biasanya 128. Biasanya. Kecerdasannya. Tapi dalam kecerdasan dalam tempurung orang panggil. Kanak-kanak autism ini kecerdasannya dalam tempurung. Faham tak? Nah, kecerdasannya terselindung. Itu kanak-kanak autism. Tahu tak? Tu yang cerdik buat apa? Buat Facebook program. Siapa nama? Mark Zuckerberg, apa nama? Yang buat Facebook. Kaya dia. Jutawan Facebook. Nama apa? Nama apa? Zuckerberg. Tak tahu lah namanya. Zuckerberg lah. Kan? Nah, itu jutawan yang buat Facebook. Dia itu autism asalnya. Siapa lagi? Jutawan Cina yang tengah top sekarang, Alibaba. Nama Jack Ma. Itu autism. Dia adalah seorang autism. Sampai-sampai keluarganya tidak boleh mengantar dia ke sekolah kerana dia autism. Dia mengganggu, kan? Mungkin ketika itu tidak ada sekolah khas, pendidikan khas, dia tidak boleh mengikut. Jadi ibu bapaknya tidak mengantar dia ke sekolah. Tapi sekarang dia jadi jutawan, perniagaannya ada di seluruh dunia. Siapa lagi? Steven Spielberg yang buat filem science fiction, apa nama? Star Wars. Steven Spielberg. Kan? Kaya dia. Adalah autism. Jadi sebab itu kecerdasan orang autism 128. Cuma kecerdasannya berada di bawah tempurung. Faham tak? Nah, bila dia keluar daripada tempurung, Masya Allah, kita tidak mampu mengejar kecerdasannya. Itu orang autism. Faham tak? Nah, jadi ada orang kecerdasan tahap omnya sampai 168. 168. Dan satu orang di dunia dikesan, Walid lupa namanya, Profesor Walid kasih tahu itu hari 198. Dia boleh memecahkan semua kod rahsia dunia. Nah, kecerdasannya sampai ke tahap itu. Nah, orangnya orang Palestin kalau tidak silap Walid. Orang Palestin. Ya kan? Nah, masih lagi kalau sekarang umurnya dalam belasan tahun, 19 ke 20 begitu saja. Jadi dia ditahan. Dia telah ditangkap dan ditahan. Kerana kecerdasannya boleh memecahkan apapun kod rahsia. Lupa sudah namanya. Profesor Walid kasih tahu itu hari. Nah, dia punya tahap kecerdasannya 198.
tahap ini, tahap kecerdasan ini kalau boleh di-convert kepada wave, convert kepada hertz, air di dalam gelas boleh mendidih. Bukan pakai jin, tahu kan? Air dalam gelas, nah dalam botol ini pun boleh mendidih. Nah, jadi kamu orang tidak lebih daripada 97. Nah, berarti sangat bukan sangat, berarti sederhana saja. No? Ada orang yang lebih teruk daripada yang kita tuliskan tadi. Nah, jadi sebab itu Walid banyak buat lepas cerita-cerita, sampai-sampai kadang-kadang satu-satu cerita ini berpuluh-puluh kali, satu-satu dasar ini berpuluh-puluh kali Walid cerita. Itu pun belum tentu kamu orang boleh cerita balik macam Walid boleh cerita. Faham tak? Nah, kalaupun suruh cerita balik, kamu orang cerita merapu-merapu saja. Okey, nah perhatikan, sebab itu Walid ulang lagi cerita, nak keluar lagi cerita ini, relate saja ini. Nah, kalau dikaitkan yang berada di bawah ini, Rahman tadi kita bilang kan, nah kau berada di sini, ikut nafsu, ikut iblis, syirkah. Nah, masih lagi di bawah Rahman. Ini yang Walid mau kasih tahu. Jelas kan? Nah, tetapi apabila kau jatuh kepada kafir, jelaskah? Ini berdasarkan Al-Quran ya. Apabila kita jatuh kepada kafir, nah di sini bermulanya apa? Benci, murka, laknat, hina dan sebagainya. Faham tak? Nah itu. Nah, jadi itu Walid suruh relate tadi. Nah, kaitkan dengan nota yang Walid tulis sebelah sana tadi, nah kaitkan saja di sini. Jelaskah? Kadang-kadang ada saja student baru join kita, jadi dia orang tak dengar maklumat awal. Dia orang mau tanya saja. Jadi untuk pengetahuan kamu orang, kita ada student yang hadir tanpa henti. Nah, sekarang jadi singgahlah kan, student dari mana-mana dan singgah di sini, mau pulang ke tempat yang lain. Nah, itu. Jadi dia orang tidak tahu peraturan kita. Mau tanya saja, angkat tangan saja. Kamu orang tidak akan angkat tangan, sebab kamu orang nanti Walid yang tanya, baru tanya, begitu kan? Okey. Nah, faham kah? Siapa yang tidak faham ini? Ya, silakan. Dalam konteks psikologi, terbuka, open psychology, ada sama dengan IQ. Jadi IQ itulah yang diukur dengan yang kita sebutkan tadi. Jaranglah kita di Malaysia ni jarang penggunaan tu jarang. Kita lebih kepada measurable, nama tak ingat lah, macam-macam measurable lah, macam-macam bentuk pengukuran lah, yang daripada situ contohan daripada siapa pengukuran ni, alat pengukuran ni, lupa dah nama-nama tokoh-tokoh yang membina alat pengukuran ni. Kita lebih cenderung kepada pengukuran macam tu, dalam bentuk menjawab, dalam bentuk itu, dalam bentuk ini. Dia lebih macam tu lah. Kita tak ada dalam bentuk dia panggil apa, test yang Hertz test, apa nama tadi, test. Dalam test kita tak guna, bahkan dunia pun tak guna dalam ni, sebab satu sisi mendedahkan kelemahan kan. Contohnya bila kita test Presiden Amerika, dia punya IQ dia 92 ya misalnya, jadi satu benda yang sangat mengaibkan, jadi dia pun tak mau pakai, macam tu lah. Okey. Selesai majlis, selesai? Okey. Nah, kemudian kata musannif, oleh itu si hamba itu menjadi seorang muslim. Nah, baru ketika itu Mizi
menjadi seorang Muslim yang betul. Bermula daripada 1 hari bulan 12 tahun 2021, Mizi baru dapat sedar dirinya dan dia menjadi seorang Muslim yang bagus. Begitu. Oleh itu si hamba, di situ mungkin Mizi, di situ mungkin rantau, di situ mungkin kita semua, itu kan? Oleh itu si hamba itu menjadi seorang Muslim, baru dia jadi orang Islam yang betul. Itu maksudnya. Muslim ai Islam yang betul. Ya kan? Buka Fathur Rahman. Tengok saja muka surat 10, 11, 12. Tengok di bawah sana, Mizi. Muka surat 8 bilang Mizi. 8, 9 sama saja. Kan? 8, 9, 10 sama saja kan grafnya, jadwalnya kan? Di bawah sana sekali lihat. Apa perkataannya? Jadi mukminin, jadi muslimin, jadi muhsinin. Apa maknanya itu? Maknanya jadi orang yang benar-benar beriman, mukminin. Orang yang benar-benar Islam, muslimin. Orang yang benar-benar benar-benar beradab, gitu kan? Bukan beradab, mukminin, Islam, ihsan, muhsinin bilangnya. Orang yang benar ihsannya. Muhsinin bilangnya itu. Faham enggak? Jangan kau pandai sebut saja mukminin. Apa mukminin? Iman. Apa? Jadi dalam keadaan-keadaan yang salah saja. Apalagi kamu orang semua mau jadi ustazah semuanya. Mau jadi ustaz semuanya. Jadi ustaz mau betul. Tidaklah bermaksud ustaz itu sempurna semuanya. Tidak begitu. Ada kelemahan kita, ada kekurangan kita sudah tentu kan. Tetapi sekurang-kurangnya kita betul dari segi penggunaan istilah-istilah yang paling dasar. Itu. Jelaskah? Jangan sampai mukminin itu apa? Mukminin, saya baru dengar ini hari, tapi dia ustaz. Ustaz baru dengar istilah mukminin ini hari. Celaru sudah itu kan. Paham enggak? Okey. Jadi syukur alhamdulillah semua orang hafal sudah Fathur Rahman. Kenapa kau ketawa? Boleh bilang hafal sudah? Hafal sudah kan? Alhamdulillah. Oleh itu si hamba itu ai Mizi, ai kita semua. Jadi kamu orang suka mababit siapa? Tabit Mizi kah? Tabit kita semua kan? Terserah saja. Menjadi seorang Muslim, baru dia mula mau menjadi seorang Muslim yang betul-betul, yang benar-benar Muslim. Gitu kan? Mizi? Walid bilang mula. Kenapa? Kerana terkait dengan iman, Islam dan ihsan ada 3 ukuran. Begitu. Jelas kan? Dasar itu belajar sudah. Terkait dengan iman, Islam dan ihsan itu syariat namanya. Terkait dengan syariat, selalunya ulama sebut begitu saja. Terkait dengan syariat ada 3 ukuran. Dan syariat itu adalah iman, Islam dan ihsan. Jadi kita spesifikasikan satu-satu. Terkait dengan iman ada 3 ukuran. Terkait dengan Islam ada 3 ukuran. Sama saja. Terkait dengan ihsan ada 3 ukurannya. Sama saja. Istilah kita bidayah, mutawassit dan nihayah. Kemudian kita terjemahkan. Bidayah artinya permulaan. Iman permulaan. Mizi sebelum ini dia hantu saja begitu begini. Pada 1 hari bulan 12 2021 dia mula permulaan beriman secara benar. Gitu kan? Maksudnya Mizi sedang berada di posisi ataupun tahap bidayah fil iman. Kalau kitab Arabnya bunyi begitu, bidayah, al-bidayatu fil iman. Mizi berada di tahap permulaan dalam beriman. Begitu. Jelaskah? Bagus, tahap permulaan sekurang-kurangnya 1 hari bulan 12.
Nah kalau sampai umurnya 70 tahun hantu saja, macam mana? Kenapa boleh bilang begitu? Banyak apa kan? Banyak kan? Umur 70, 60 masih hantu pak. Karaoke, menari, ada awe Indun lagi, kan? Masya Allah. Di Tuaran ada karaoke kah? Hah? Tuaran ada karaoke kah? Tiada. Kau dari Tuaran kan? Siapa dari Tuaran? Kau? Siapa dari Tuaran? Kamu dari Tuaran. Ada karaoke kah? Karaoke? Tiada. Hah? Dekat KK saja kau bohong. Di Tuaran itu karaoke-nya dalam kebun kelapa sawit, kau tahu kah? Kau mana tahu sila, kau duduk di kau punya tempat bawah tempurung itu saja bah. Paling jauh RTMS saja kau pergi. Jadi kau mana tahu. Karaoke kau tahu kah apa karaoke? Apa itu? Apa? Ceramah pun begitu berceramah. Nah karaoke pun kau belum jelas. Nah okey. Oleh itu si hamba itu menjadi seorang Muslim. Dhabitnya apa? Dhabitnya apa? Ada dhabit kah? Oleh itu si hamba itu menjadi seorang Muslim. Baca kau punya dhabit. Si apa ni? Mimi. Oleh itu apa? Si hamba itu apa dhabitmu? Mizi. Kau dhabit mizi. Jadi apa? Kita. Okey. Terus apa? Kemudian menjadi okey. Menjadi seorang Muslim ai Islam yang sebenar, begitu kan? Nah, jadi berarti ada Islam yang sebenar, ada tiada kan? Nah, kalau dalam Al-Quran Allah bilang ulaika humul mu'minuna haqqan, mereka itu adalah orang yang beriman dengan sebenarnya. Berarti lawannya ada. Jika ada beriman dengan sebenar, berarti ada yang beriman tapi tidak sebenar, gitu kan? Nah, jadi yang beriman tapi tidak sebenar itu munafik namanya. Jelaskah? Okey. Jadi di sini Muslim. Berarti ada Muslim yang sebenar, ada Muslim yang tidak sebenar. Sama saja. Nah, di sana berdasarkan kepada ukuran yang kita sebutkan tadi, nah kita pun boleh lihat bahwa Muslim yang sebenar dan tidak sebenar. Ya kan? Nah, cumanya Muslim yang sebenarkah, iman yang sebenarkah, mukmin yang sebenarkah, tetap dasarnya tiga itu. Tahapnya tiga itu. Tahap permulaan atau tahap lemah dan tahap sempurna. Gitu kan? Nah, demikian rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Meskipun tahap yang lemah, nah bawah dari lemah adalah tahap permulaan, pun diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Fahamkah? Okey. Jadi di sini Mizi sedang berada di seorang Muslim yang sebenar, tapi di tahap permulaan begitu Mizi kan? Nah, baru 1 hari bulan 12 2021 baru mau solat misalnya. Berarti baru mau jadi Muslim yang sebenar. Jadi tahapnya adalah permulaan begitu kan? Nah, mungkin ambil masa 2-3 bulan tahap lemah. Kemudian 2-3 bulan lagi, nah akhir-akhirnya setahun. Nah, setahun sempurna Muslimnya. Jadi dia tidak lagi meninggalkan solat, dalam arti kata begitu kan? Nah, dia solat yang bagus, cuma kadang-kadang kelemahannya itu bangun jam 10 pagi misalnya. Nah, itu pun walid pun sama saja Pak Mizi. Kan? Nah, lemah saja kita. Itu kan? Okey. Yang berdiri katanya, yang berdiri dalam hukum Allah. Nah, Mizi pun berdiri dalam hukum Allah. Nah, apa maksudnya ini? Mizi berdiri dalam hukum Allah. Okey. Nah, Mizi di sini kan? Nah, diri di sini kan? Nah, Mizi ini. Diri ini adalah Mizi. Dia berdiri di dalam hukum Allah. Ini hukum Allah.
tempat hukum Allah itu adalah agama. Kan? Faham tak? Nah begitu. Tidak lari daripada konsep yang kita belajar secara dasar. Nah, tujuannya ialah Allah Subhanahu wa taala. Nah, Mizi berdiri dalam hukum Allah. Bukan hukum Allah berdiri dalam dia. Faham tak? Nah. Jelas ke? Nah, ini adalah diagram yang memudahkan kita faham. Nah, Mizi di situ diri kan, diri. Faham tak? Nah, mungkin kau pun di sini bersyila. Diri di sini adalah syila. Syila berada di dalam hukum Allah. Nah, ini di dalam kan? Bukan di luar. Nah, kalau kita mau melihat secara ilmiah konsep di dalam hukum Allah dan di luar hukum Allah. Nah, konsepnya begini saja. Ini di dalam ya, ini di luar. Ini diri, ini hukum Allah. Jelas kah? Nah, konsepnya begini. Kecil sangat ya. Nah, kita besarkan sedikit. Ini diri. Nah, Mizi di sini. Nah, di sini hukum Allah Subhanahu wa taala. Hukum Allah. Nah, ini konsep di luar. Nah, sebelum 1 hari bulan 12 21, nah Mizi ini Mizi. Mizi begini, Pak. Paham kah? Mizi begini. Dirinya di sini, nah jauh langsung dengan hukum Allah SWT. Bukan sebelah-sebelah begini, berjauh. Nah, selepas 1 hari bulan 12 21, nah Mizi jadi begini. Ini berarti selama ini umur Mizi sekarang 20 katakan. 20 katakan. Katakan saja. 20. Nah, berarti tolak umur akil balik 12 tahun. Nah, 12, 20 tolak 12 tinggal berapa? 8 tahun kan? Nah, 8 tahun Mizi hantu. Ini keadaan. Nah, bermula daripada 1 hari bulan 12 21, nah begini keadaannya. Nah, ada lagi kalau berdasarkan kepada diagram begini, nah mungkin Mizi bermula dengan begini. Nah, ini contoh saja ya, oleh cerita supaya kita nampak ya. Mizi mungkin semasa dalam tempoh 8 tahun itu, Mizi mungkin begini. Mungkin diagramnya begini. Ini Mizi. Nah, ganti perkataan diri tadi kan. Ini hukum Allah. Nah, Mizi dalam keadaan begini. Faham tak? Yang mencantumkan Mizi dengan hukum Allah, solat Jumaat. Solat Jumaat, solat raya. Solat raya apa? Puasa tiada. Solat raya. Nah, contoh kan? Nah, ini Pak. Ini contoh. Faham tak? Dan kebanyakan ya, kita bilang kebanyakan orang ya, umat mutaakhir begini. Bukan begini. Faham tak? Nah, begini. Jadi ini tidak boleh. Menyalahi ayat Allah Subhanahu wa taala, afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Ini konsep. Beriman dengan separuh, menolak separuh yang lain. Betul kan? Buat separuh yang lain dia tidak buat. Nah, itu maksud. Jelas kan? Nah, konsep ini perlu difahami ya. Jadi ulang ayat. Oleh itu si hamba Mizi itu menjadi seorang Muslim yang sebenar, yang berdiri dalam hukum Allah. Nah, dia meletakkan dirinya di dalam hukum Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Cantik sudah. Jangan? Nah. Keluar dari keadaannya. Nah, Mizi keluar daripada keadaannya. Bila 1 hari bulan 12 2021. Nah, Mizi keluar dari keadaannya. Nah, apa keadaan Mizi? Yang jahil itu. Nah, dia keluar daripada keadaannya yang jahil itu. Nah, berarti 8 tahun, ambil daripada umur apa? Umur baligh ya. 8 tahun Mizi berada dalam keadaan jahil dan kegelapan. Nah, itu maksudnya. Kan pandangannya kabur, gelap saja.
menyalahi, kan? Fahamannya juga kabur, menyalahi Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, sampai-sampai tindak tanduknya pun menyalahi Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Mana ada Allah Subhanahu wa taala dan Rasul suruh menarik orang perempuan malam-malam buta? Mana ada mizi? Tiada, kan? Menyalahi Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, kan? Tidak peduli dia haram kah, halal kah, janji syok saja misalnya. Begitu. Jadi katanya keluar dari keadaannya yang jahil itu. Nah, mizi keluar sudah daripada keadaannya yang jahil. Nah, mungkin diagram yang kita tunjukkan tadi ya di sana ya, mizi masih lagi mencampur adukkan antara jahil dengan apa? Jahil dengan ilmu. Dia katakan begitu, kan? Nah, dia keadaannya mungkin berlaku begitu. Nah, sekarang mizi keluar sudah daripada kejahilan. Nah, ini keadaannya. Keluar dari keadaannya yang jahil itu, dan katanya dan meninggalkan yang haram. Nah, apabila dia keluar daripada kejahilan, nah baru dia tahu bah haram kah, halal kah, campur sedar diri sana, kan? Nah, jadi mizi pun tidak mau bah. Datang seorang yang namanya Erin Eliana namanya. Seorang gadis Kadazan yang begitu cantik, putih mulus kulitnya, tu kan? Datang berjumpa dengan mizi, bilang dia telefon tadi, kan? Tadi dia telefon, kan? Bilang sudah tadi dia telefon, kan? Bang Mizi, ini malam aku mau jumpa kau. Lama sudah aku tidak jumpa kau, rindu, dia bilang. Nah, mizi di sini astagfirullahaladzim. Nah, dia pun datang, dia tahu kau punya tempat mizi, dia pun datang dia mau pegang tangan kau kah, mau peluk kau kah, gitu, kan? Nah, jadi kau sudah berada di keadaan ini, bah, meninggalkan yang haram sudah. Nah, dia mau sentuh kau tidak mau, kan? Minta maaf Erin, gitu, kan? Aku ini orang Islam, ya, kan? Jadi sesuai dengan kau sebagai wanita, aku perlu menjaga martabatmu, bah, bilang. Nah, begitu, kan? Bukan ku tidak mau salam dengan kau, tapi martabat kau itu sebagai wanita, bah. Agamaku sangat menjaga martabat wanita. Siap dakwah lagi dia di situ, rantau, kau tahu. Nah, Masya Allah. Nah, contohnya begitu, kan? Meninggalkan yang haram, nah tidak menarik lagi dia. Bermula 1 hari bulan 12 2021, nah mizi tidak menarik lagi, bah. Tahu sudah dia haram, kan? Ketom pun dia tidak minum lagi, bah. Nah, bukan ketom, nah itu apa yang cap bintang itu dia pun tidak minum juga, bah, kan? Nah, contohnya begitu. Tahu dia haram. Dalam arti kata yang mudah, jadi ada gap sudah, ada sempadan sudah halal dan haram, gitu, kan? Dan katanya, dan yang memberi syakwa sangka, bukan saja yang haram, bahkan yang syubha. Syakwa sangka ai syubha, kan? Bukan saja yang haram mizi tinggalkan, bahkan yang syubha juga mizi tinggalkan. Masya Allah. Nah, itu cukup sempurna. Kalau dikira muslim sebegini, sama ada mizi maupun mau siapapun, nah itu berada di tahap nihayah, sempurna sudah. Nah, sebelum sampai kesempurnaan, nah posisi yang mungkin berlaku seperti mana kita contohkan di sana. Paham ke sila? Apa bukti kau faham? Buktikan yang kau faham apa? Boleh mau tengok apa bukti kau faham? Selepas ini, bukti kefahaman adalah presentation, adalah membentangkan. Nah, berarti setiap orang perlu ada pembentangannya. Sama ada kita buat dalam bentuk grouping ataupun kita buat dalam bentuk individu. Jelaskah? Nah, itu pelajaran, proses pembelajaran selepas ini. Nah, itu hari Walid cakap sudah, tapi Walid tengok kesian, mau suruh bentang apa? Macam robot saja. Nah, berada di depan ini macam robot. Tidak. Iya.
Bentang apa? Macam itu. Nah, selepas ini, kita kasih skill-skill pembentangan, perlu bentang. Enggak. Nah, baru boleh tahu kau fahamkah, kau tidak fahamkah, kau merapukah, kau apa. Okey. Nah, kita berhenti di situ. Mana kata musannif wallahu a'lam. Ada soalan kan? Tanya Cina, cepat Lina, mau tanya apa? Wali tak jelas buat soalan kau. Satu-satu, macam goreng apa tu? Bertih. Satu-satu kau tanya, pelan-pelan. Kuat sikit suara kau tu. Suara kau tidak menjadi aurat dalam bertanya. Okey. Melalui? Okey. Orang yang tidak mengikut syariat Allah. Okey. Okey. Tidak ada makam. Sebab makam bermula dengan makam manusia, dengan makam itu terkait hubungannya. Makam pada dasarnya terkait hubungan dengan Allah SWT. Makam itu bermula apabila seseorang berada di berada di awam. Jelaskah? Awam ada beberapa kategori awam. Ada berapa? Nah. Siapa yang kata 2 tadi? Siapa yang bilang 2 tadi? Nah, Walid dengar apa? Telinga Walid sebelah sini dengar 2 bunyinya. Siapa? Tersalah. Yang sebetulnya berapa? Apa yang 3? Jadi awam maqamat, awam yang budaya, awam ilmu. Nah, kita tinggalkan yang budaya. Tinggal berapa lagi? 2 kan? Awam ilmu dan awam maqamat. Ada beza kan? Awam ilmu dengan awam maqamat itu ada beza. Ada beza kan? Nah, apa bezanya? Jadi kau faham saja. Itu jawapannya. Soalan kau itu jawapannya. Faham kah? Nah. Jadi orang itu ada maqamat kah? Macam mana dia mau ada maqamat sedang dia tidak sedar diri? Gitu kan? Jadi mungkin dia awam ilmu di sana dia. Faham kah? Nah, awam ilmu belum tentu dia berada di maqamat. Jelas? Nah, kerana permulaan maqamat itu ialah orang yang berada di awam ilmu. Silap. Permulaan di maqamat itu adalah orang yang awam maqamat. Tidak sama dengan awam ilmu yang kita sebutkan tadi. Jelaskah? Nah, awam maqamat itu dia berada di sedar diri. Dia berada di posisi sedar diri. Nah, posisinya kan, dia berada di posisi sedar diri. Sedangkan awam ilmu itu dia sedang berada di dalam lingkungan ilmu. Belum tentu sampai kepada sedar diri. Ini berarti awam ilmu belum tentu berada di maqamat. Tapi awam maqamat berarti dia sudah ada ilmu. Faham kah? Nah, itu. Jadi pertanyaanmu tadi, nah dia tidak sedar diri begitu begini ini, apakah dia berada di maqamat? Macam mana dia mau berada di maqamat kalau sudah syaratnya seperti kita sebutkan tadi? Nah, nampak sudah? Jelaskah? Okey, pikir-pikirkan. Ada pertanyaan? Apa? Makil.
Kau lena-lena mengantuk-mengantuk, tiba-tiba kau mau tanya, boleh kah? Okey. Ha? Yang memberi syakwa sangka? Yang mana? Sekejap. 54. Okey. Yang memberi syakwa sangka. Itu pertanyaanmu kah? Jadi waktu Walid cakap tadi kau dengar ke tidak? Okey, kau dengar perkataan itu saja. Nah, Walid tanya, waktu Walid bercakap tentang itu tadi, kau dengarkah atau kau tidurkah? Separuh tidur. Mana mau belajar separuh tidur? Ini kalau Walid jawab ini mau separuh tidur kah, mau dengar betul-betul ni? Okey. Jadi ceritanya yang memberi syakwa sangka terkait dengan perkataan di atas itu. Jangan lihat teks itu saja. Kau perlu lihat dari keluar dari keadaannya yang jahil itu dan meninggalkan yang haram dan yang memberi syakwa sangka. Berarti Mizi meninggalkan apa-apa yang mendatangkan haram dan mendatangkan syakwa sangka. Syakwa sangka itu maknanya syubhah. Jadi dhabit syakwa sangka ai syubhah. Nah itu. Faham kan? Nah, syakwa sangka di situ maknanya syubhah. Jadi dia meninggalkan yang haram dan syubhah. Nah, itu maksudnya. Jadi syubhah pun dia tidak mau. Walaupun datang ni tin dalam tini air, dalam can, nah minuman mah 10% alkohol. Ini tidak haram ni, 10% saja bah. Nah, itu pun dia tinggal, bah. Aku tidak mau bah, walaupun dia tidak tahu haram ke halal ke misalnya. Kenapa? Karena di sana syubhah sudah. Faham kan? Nah, itu. Jelas. Okey, wallahu a'lam. Lain ada? Tidak. Betul. Kau jangan tanya Syila tu. Syila pun belum tentu ahli sunnah wal jamaah bah. Kuat sikit Atul. Suaramu tidak menjadi aurat kalau bertanya dalam soal ilmu. Nah, suara menjadi aurat itu dalam soal apa Atul? Melawak? Ketawa? Nah, ketawa pun belum tentu jadi aurat. Nah, contoh macam Syila ketawa. Jadi di mana auratnya? Betul kan? Jadi ada spesifikasi yang menyebabkan suara itu tergolong dalam aurat. Walaupun secara umum suara itu adalah aurat. Betul kan? Nah, tapi ada spesifiknya, ada spesifikasinya. Betul kan? Nah, kau bertanya ilmu. Nah, suaramu tidak menjadi aurat. Nah, artinya, ada artinya di situ. Nanti kamu orang perlu belajar bah, fiqh aurat. Semua orang perlu belajar. Lelaki pun perlu belajar juga fiqh aurat. Tahu kah? Supaya nanti tahu bahawa aurat isteri macam mana, aurat bini, anak macam mana, anak perempuan. Faham tak? Nah, hari ini ibu bapa tidak tahu bahawa aurat anak perempuan macam mana. Kan? Jadi kelang kabut habis. Kelang kabut semua orang sudah. Nah, jadi boleh kasih tahu, aurat perempuan itu apabila dilunakkan dan disedap-sedapkan. Nah, itu baru aurat. Jelaskan? Kalau kau cakap macam serigala, nah suaramu tidak aurat. Sebab itu, pengharaman ayatnya tentang suara adalah melunak-lunakkan. Jelas kan? Abang. Nah itu. Jelas kan? Abang. Apa? Minta itu. Nah, itu tidak aurat lagi juga. Sebab itu Walid berpandangan, orang tanya musabaqah tilawah Quran. Orang tanya Walid secara peribadi ya. Nah, Walid bilang tetap aurat. Kenapa? Karena apabila dia membaca Al-Quran, dia akan melunakkan suaranya. Betul kan? Nah, itu secara peribadi.
Bilang majlis fatwa kebangsaan kita tidak apa-apa masalah. Itu majlis fatwa apa? Dia punya suka saja. Dia makan gaji. Dia bilang aurat nanti dia kena potong gaji. Tahu tak? Okey. Nah, jadi pertanyaanmu itu tidak menjadi aurat. Melainkan Walid. Kau yang melunak-lunakkan dia, nah, itu kau yang salah. Nah, teruskan dengan pertanyaanmu. Syarahan ke berapa? 55. Okey, di mana? Muka surat berapa? 163, okey. Nanti belum sampai lagi tempatnya kau sudah, aduh, belum sampai lagi tu. Akan sampai tu muka surat 165, 166. Kau ni mau laju batas dari traktor kah? Aduh, kalau terfikir itu bagus, kau baca sendiri terus dulu. Jangan, Walid jarang menggunakan batas laju dari traktor. Nanti orang bilang kita peliharaan turaya, kau tahu kah? Dia kalau mau laju, traktor laju dari batas. Traktor atau traktor. Dia laju dari batas tidak apa-apa. Tapi kalau batas laju dari traktor, orang bilang belah hantu raya. Faham kah? Selesai sudah. Nah, boleh jawab kan? Pertanyaanmu boleh jawab kan? Nah, selesai sudah jawapannya. Okey. Ada siapa lagi? Ada lagi bongkil. Kau ni tidur-tidur pun tanya banyak juga kan? Okey. Okey. Nah, kau jangan kiaskan dengan rumput. Kalau kau kiaskan dengan rumput kau campur, kau cabut dia tumbuh. Ya kan? Nah, mudah-mudahan apabila Allah cabut dari kita keburukan-keburukan kita, nah mudah-mudahan tidak tumbuh lagi. Nah, begitu. Nah, Walid tidak setuju bahawa kau cuba jadikan analogi cabut rumput itu dengan isu ilmiah yang sedang kita bincang. Sebab cabut rumput itu ilmunya lain, disiplinnya lain. Faham tak? Nah, kalau kau gunakan analogi itu masuk ke sini, nah kau akan dapati percanggahan. Kan? Tetap ada percanggahan. Kenapa rumput dicabut masih tumbuh lagi? Kau cabut masih tumbuh lagi. Nah, di sana percanggahan. Sedangkan yang kita belajar ini Allah mencabut dari kita. Begitu kan? Jadi isu Allah mencabut tidak sama dengan isu kau cabut. Perlu faham gitu? Nah. Jadi kalau kau ambil analogi rumput itu tadi, itu terkait dengan kau cabut, mizi cabut, rantau cabut. Bukan Allah cabut. Jelas kah? Itu perbezaannya. Jadi sebab itu Walid kasih penjelasan supaya jangan menggunakan analogi-analogi makhluk untuk disamakan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Kau jelaskah itu? Allah cabut, tapi kita masih lagi ada rasa mau buat kejahatan. Begitu maksud kau. Jadi mau faham macam mana itu? Itukah? Ya, Allah cabut dari kita, rahmat kasih sayang Allah SWT cabut daripada kita. Nah, yang Allah cabut itu yang Allah cabut itu adalah rasa dan perasaan untuk mau buat maksiat. Sedangkan nafsu itu tetap Allah SWT tidak cabut. Gitu kan? Nah, kalau Allah cabut nafsu itu, kau kahwin pun tidak mau, makan pun tidak mau. Kami siap-siap korek yang lahat, makil sampai masa sudah.
Nah itu kan? Nah, jadi Allah tidak cabut itu darimu. Jelas ke? Nah, yang Allah cabut itu adalah rasa dan perasaanmu. Kenapa Allah cabut? Karena kau bagus hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi perasaan-perasaan, rasa dan perasaanmu yang buruk, yang rusak, yang cenderung kepada maksiat, dan itu dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Rahmat Allah Subhanahu wa taala, karena rahmatnya, karena kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, Allah mencabutnya. Tapi nafsumu tetap Allah Subhanahu wa taala tinggalkan pada tubuhmu, pada dirimu. Nah itu. Iya, salah satu, tapi para ulama menggariskan kegagalan paling besar adalah kita tidak berilmu. Kita tetap jahil, kita tidak mau mempelajari ilmu. Nah, tidak mau belajar, wah. Nah, itu. Nah, itu garis yang paling besar. Nampakkah? Allahu a'lam. Selesaikah? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. أقم الصلاة.